Hola, tengan todos ustedes muy buenas noches. Esperando de que se encuentren todos muy bien, ¿verdad? Hoy les voy a dar una pequeña receta, un pequeño, como les dijera, una pequeña receta que le voy a hacer. Voy a hacer un remedio casero. Así le llamamos acá, un remedio casero para Fernanda y Santiago, ¿verdad? Que están malos aún con tos. Van a disculpar que que no vayan a haber malos entendidos, pero del video anterior es de donde están comiendo helados, aún ahí todavía no estaban enfermos. Como ustedes pueden ver, acá tengo el agua ya hirviendo. Acá tenemos el agua ya hirviendo. Llámala porque ya tiene sueño. Estamos el agua hirviendo. Aquí tenemos té limón, 3 ajos, flor de bugambilia, hojas de limón, jengibre. Tengo un té de pericón y un tapsin, gripe y tos. Perdón, esto es hoja de naranja. Le vamos a dejar caer el limón ya partido en cruz, pero se me pasó. No importa, va así en cruz o en 4 pedazos. Estamos acá que herva bien el limón, que esté bien cocido. Luego le voy a dejar caer el té limón por acá. Acá tenemos el té limón que herva bien. Como pueden ustedes observar, acá ya tengo el jengibre. Lo machaqué bien, está bien machacado. Lo vamos a dejar caer. Al igual los ajitos, pero los ajitos voy a esperar a que se cosan bien. Mis manos están limpias, estaba machacando el ajo. Yo estoy grabando solo con una sola mano, para que no hayan malos comentarios ni malos entendidos, ¿verdad? En cuanto le agregué de jengibre, acá tengo 4 hojitas de naranja. Vamos a esperar a que esto herva bien. Para hacer el ajo lo vamos a machacar bien, que esté pura masita y que todo eso, ¿verdad? Se acumule. Vamos a esperar de que herva bien el limón. Al igual, cuando el limón esté bien cocido, o sea, bien hervido, lo vamos a estripar para que el jugo quede ahí mismo. Una rajita de canela. Una rajita de canela. Le vamos a agregar el té de pericón para que hierva muy bien. Miren cómo está hirviendo esto. Primero Dios que con esto se recupere un poco mi niña, porque bueno, casi no tiene gripe, le está pasando, sino que la tos no se le quiere quitar, ¿verdad? Aquí estamos esperando en Dios que esto sea de bien para Fernanda y Santiaguito, que esto herva muy bien. Acá tenemos miel, le vamos a agregar la miel. Muy bien, ahí tenemos la miel. La miel tenía unas hormiguitas, pero claro que lo voy a colar. Pueden ver que ahí está hirviendo. Ahí está hirviendo muy bien el té. Le agregué, se los vuelvo a repetir, 3 ajitos, un té de pericón, 4 hojitas de naranja, té limón, una rajita de canela, un limón entero partido en 4 pedazos, y le voy a agregar la bugambilia, la flor, pero más al ratito. Y tiene miel, ya le agregué miel.
Ahí está hirviendo muy bien, ¿verdad? Yo siempre he hecho esto. Y también ahorita se lo voy a dar a Fernanda, ¿verdad? Para que Fernanda se lo tome. Como le digo, el video anteriormente donde ella está chupando un helado es de hace días. Pero lo subimos hoy para que no haya malos entendidos. Y claro que ella no toma tanto hielo, no toma frío casi, sino que por el por el cambio de clima, ahorita está helado, después hace calor y así. Entonces, quiera o no, por el cambio de clima, a veces los niños se enferman. Entonces acá sí estamos algunas personas, ¿verdad? Que dicen que es un virus. No van a interpretar mal que estamos enfermos con el COVID, ¿verdad? Claro que no, solo mi nena está así. Y siempre hoy vino una muchacha aquí a comprar y dice de que su niña igual tiene demasiada tos y gripe. Es un virus el que está pegando por acá. Pero gracias a Dios que Fernanda ya está casi saliendo, ¿verdad? De este virus. Pero quiera o no, siempre hay que cuidar de nuestros hijos. Aquí le voy a agregar la flor de bombilia. Y ya le voy a agregar el tapsin. Espérame, cuatío. Ahí estamos. ¿Haciendo mi cena? ¿Haciendo mi cena, pollo? Y aquí está Francisco haciendo su cena. Él está preparando sus papitas con coditos y hierba mora, ¿verdad? Él está haciendo su cena ya que nadie se la hace. No, hombre. Él está haciendo su comida, él no se muere de hambre, él mira por su vida, dijo alguien. No. Muy bien, aquí está el té ya de mi princesa. Esperando de que les guste este video, que Dios les bendiga. Y esperando de que también ustedes lo puedan preparar en casa, ¿verdad? Que tengan una bonita noche o una feliz tarde llena de muchas bendiciones. Un cordial saludo a todos los suscriptores que nos van a ver a través de este video y también a mi madre hermosa, ¿verdad? Y a David. Bendiciones.